STAE Munisípiu Aileu distribui materiál sensitivu no non sensitivu ba estasaun votasaun. Sábadu loron 20 fulan Maiu tinan ne'e, iha edifísiu STAE Munisípiu Aileu, Postu Aileu Vila, Suku Aisirimou, Aldeia Hudilaran, Diretór STAE Munisípiu Aileu, Romana de Jesus Alves, husu ba brigada sira atu servisu ho responsabilidade tomak tuir orientasaun ne'ebé hetan ona durante formasaun. Haluha hato'o agradese ba Aman Maromak, tanba nia tulun ohin loron, i kada tinan lima ita bele realiza ita-nia festa demokrasia ida-ne'e ho di'ak. No mós iha loron espesiál ida ohin la haluha hato'o agradese ba ita-nia erói sira ne'ebé fó sira-nia an tomak, mak ohin loron ita bele goza liberdade ida-ne'e. I atu hato'o de'it mensajen ba ha'u-nia brigada sira katak servisu ida ne'ebé ita-boot sira lori ne'e responsabilidade boot. Nasaun nia futuru iha ita-boot sira-nia liman. Tau sees interese privadu no tane aas nasaun nia servisu, dignidade. Ida-ne'e mak mensajen atu hato'o hela de'it ba ita-boot. Atu ita-boot sira iha sentru votasaun ida-idak responsavel ita-boot sira-nia materiál urnas rua no sasán sira seluk ba to'o iha sentru votasaun sira. Ita-boot sira sei akompaña ho ita-nia seguransa sira. Wainhira iha problema ruma ita-boot sira bele informa ba iha seguransa sira. Hodi nune'e ita-boot sira asegura sasán sira-ne'e to'o aban ita hahú ita-nia eleisaun ne'e to'o remata tuku 3 ita bele fila fali mai iha munisipál ida-ne'e. No mós husu ba motorista sira ne'ebé maka akompaña tula materiál sira, atu ita-boot sira tula didi'ak, halai mós ho velosidade ne'ebé neineik, tanba materiál ne'ebé maka lori husi nasionál mai ita pakote hotu ona. Ne'ebé husu atensaun ba ida-ne'e, atu labele lanu, ita-boot sira mantein iha pozisaun iha sentru votasaun ida-idak. Wainhira ami-nia brigada sira hasoru difikuldade ruma, ou boletin ruma menus, ita-boot sira akompaña kedas sira atu foti boletin de votu sira-ne'e iha sentru votasaun seluk. Nune'e mós Administradór Munisípiu Aileu Abel da Conceição husu ba brigada sira atu tau sees tiha problema privadu no tenke hala'o servisu responsabilidade iha kada sentru no estasaun votasaun ne'ebé servisu ba iha eleisaun parlamentár. Hatete direta ba iha brigada sira. Ita-boot sira tuir formasaun barbarak ona. Preparasaun lori fulan. Aban sei finaliza prosesu tomak liuhusi eleisaun. Rezultadu di'ak sei basa liman, rezultadu la di'ak ita sei la basa liman. Entaun, saida maka ha'u atu hatete? Formasaun ita-boot sira tuir ona. Ha'u hanoin ita-boot sira halo tuir de'it saida maka ita-boot sira hetan iha formasaun durante ne'e. Labele koko. Dala ida tan. Labele koko para hatama pesoalmente ita-boot nia hanoin iha prosesu tomak. Portantu, partisipa iha serimónia distribuisaun materiál hirak ne'e maka Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Komandu Postu Aileu Vila, F-FDTL, BOP, STAE, CNE, reprezentante partidu polítiku, inklui konvidadu sira seluk. Reportajen Nova Imagno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.